Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ hui awˬ chawˇ jiˇ miˬ caˬ suhˉ naˍ hkawˇ g'uiˬ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ le G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ hkawˇ tawˆ ve chi htaꞈ cuˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh awˬ chawˇ g'a muiˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ maˇ shuˉ tuˬ ngaˬ hui caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai. Yaꞈ nyi ve liꞈ hpu taw ngaˬ hui maˇ g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve yoˬ le. Aˉ nyi ngaˬ hui a htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi aˉ ve le k'oˆ k'o, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10 kaˇ naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Oˇ kaˬ lo a htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ ceˇ le, yawˇ hk'e moˬ htaꞈ veuꞈ deh ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve le, moˬ htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ le. Oˉ k'oˍ hk'oˆ k'o aˉ laˇ miˬ shiˉ jaw le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˆ hpfuhˇ k'o mvuhˇ nyi g'euˆ hk'e le. Hkui sheh k'o hk'e aˬ miˍ hkuiˉ daw hk'e, yawˇ ve laꞈ sheh liꞈ dawˇ ehˉ teˇ maˬ yuˬ a ve k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e, aˬ miˍ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai-o ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ naˉ, chi awˬ hk'e Yoˇhanˬ awˬ pon mehˍ le. Yoˇhanˬ yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o hk'e, yawˇ ve hkui sheh chi awˬ hk'e laꞈ sha paˉ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ, laꞈ mehˍ paˉ k'o hk'e miˬguiˬ chi hk'oˆ awˬ naˆ ve ceˇ k'oˆ gaˇ ve hk'e, yawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ uˉ peunˍ ve yawˇ le. Yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ le, awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e mvuhˇ tawˍ tawˍ ve suhˍ hkawˇ le, laˇ caˬ shiˉ ve awˬ hkawˇ hk'e le ceˇ k'oˆ ma le. Oˇ htaˇ Yoˇhanˬ yawˇ bvuhꞈ a tehꞈ te leh awˬ le, yiˉ tcuhˉ taˇ bvuhꞈ k'o naˉ neˬ le, taˇ bvuhꞈ awˬ hk'aw ve awˬ lawn mvuhˇ tawˍ tawˍ ve suhˍ hkawˇ chi awˬ le. Chi htaꞈ pa taw Yoˇhanˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ naˉ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi g'aˇ hteꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh awˬ k'oˆ ve awˬ hk'e le, mvuhˇ naw ma laꞈ sheh chiˇ taˆ leh naˉ neˬ le ka tiꞈ te ve naˉ le, Awˬ pa G'uiˬsha teˇ ceuˬ le te hpanˍ shehˍ hpaˇ cuˇ leh awˬ k'oˆ ve chi hk'e awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ jiˆ k'ai-o ceˇ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma awˬ yanˇ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yeunˇ hkanˍ piˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi hk'e nyi ma heh jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ hui awˬ pon naˉ miˬguiˬ chi hk'oˆ teˇ ceuˬ le le ve G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ yanˇ leh-oˬ ve, leh ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ yanˇ maˇ jiˆ-oˬ k'oˆ ve naˉ neˬ le, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ k'oˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o, peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ geh caˉ leh k'awꞈ nyi a le. Yaꞈ nyi teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10 yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, kaˇ naˉ uiˍ ve 10, kaˇ nehˉ 8 te leh 11 hk'a gaˬ, kaˇ nehˉ 8 te leh 11 hk'a gaˬ le. Mawˬ peuˬ k'o ngaˬ hui g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ, teˇ geh na k'ai sheˍ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ g'a kaˇ peuˬ ve awˬ hkawˇ ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo huˉ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve liꞈ htaꞈ ca yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve geh ngaˬ k'ai leh, liꞈ ehˉ oˇ ve ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Nawˬ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ mehˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, liꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ leh caˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ mehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ oˇ ve htaꞈ ngaˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, hkunˉ hawˉ hkanˇ laiˉ g'aˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ tcuh ve hk'e, nawˬ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ hk'e Yoˇhanˬ awˉ lawˉ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e caˉ leh awˬ hk'e nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve k'oˆ ma le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a kaˇ ve le hpaˇ yawˇ. Ka neˉ 8 awˬ hk'aw k'oˆ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ g'a kaˇ peuˬ ve awˬ hkawˇ ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ huˉ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo hpaw taˍ ve liꞈ htaꞈ ca yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ma. Ca yuˬ k'oˆ leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve le. Ca yuˬ k'oˆ piˇ leh yawˇ chi awˬ hk'e te leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve hk'e yawˇ k'ai leh liꞈ oˇ ve htaꞈ ca yuˬ leh awˬ, ngaˬ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ piˇ leh yuˬ leh caˇ k'oˆ hk'e yawˇ caˇ ve k'o ma. Mvuhˇ naw ma tcuh k'oˆ ve caˇ k'oˆ piˇ ve le, caˇ k'oˆ piˇ leh yawˇ kaꞈ ca lawˬ yuˬ ve naˉ, peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh le. Piˇ a leh yawˇ teˇ pawˆ liˇ mvuhˇ naw ma tcuh k'oˆ ve caˇ k'oˆ hk'e caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o mawꞈ k'aw mehˍ ve pehˇ g'uiˬ hk'e le k'oˆ ve. Awˬ tehˬ tehˬ yawˇ yuˬ leh caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ hk'e yoˬ le. Mawꞈ k'aw mehˍ jaˇ pehˇ g'uiˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ g'oˇ peˬ hk'aw gaˬ ve teˇ htaˇ hk'aˇ jaˇ k'oˆ ve le. Hk'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve naˉ shu kaꞈ lo kaꞈ le. Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ kaꞈ a yehˉ uiˍ jaˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o liꞈ k'awehˇ chi awˬ hk'e Yoˇhaꞈ awˬ pon k'oˆ ma le. Yoˇhaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon naˉ neˬ le. Yawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon naˉ neˬ le. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo Yoˇhaꞈ kaꞈ laꞈ haˉ na yuˬ leh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma. Laꞈ haˉ te ve nawˬ k'ai, nawˬ k'ai leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve oˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve oˇ ve liꞈ k'awehˇ oˇ ve haˆ ca yuˬ-e k'oˆ piˇ ve, ca yuˬ-e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e laꞈ haˉ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chi teˇ maˬ Yoˇhaꞈ yawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi chi ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ jaˇ k'oˆ ve le. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ laˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ, k'ai te k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ maˇ te maˇ k'ai ve cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ma le. Liꞈ k'awehˇ oˇ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ la-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˇ la-oˬ k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi maˇ oˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yehˉ maˇ te ve chi hk'e ve cawˬ maˇ jaˇ le. Chi pa taw Yoˇhaꞈ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, k'ai leh yuˬ leh caˇ-oˆ ca k'oˆ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve ceh yawˇ k'ai leh teˇ pawˆ liˇ oˇ ve geh k'ai ve k'o naˉ le. Hk'e k'oˆ kaꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e lawˬ ve naˉ, a chi ngaˬ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ ve hk'e le yuˬ leh caˇ-oˆ k'oˆ piˇ hk'e yawˇ laꞈ haˉ tiˉ yuˬ leh caˇ ve k'oˆ ma. Caˇ ve teˇ htaˇ g'uˇ mawꞈ k'aw lehˬ mehˍ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ peˬ hk'aw gaˬ-oˬ hk'aˇ jaˇ k'oˆ ve le. Chi hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ a hk'e yawˇ cawˇ hk'e g'a hkanˍ yawˇ na yuˬ leh te ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ. Hk'e k'o chi teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ htaˇ nawˬ k'oˆ hk'e naˉ a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve le, awˬ hpfuhˇ teh ve chi teˇ maˬ hpehꞈ tcuh gaˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ nyi maˇ mawˬ ve hk'a le le. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ naˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le. Chi a pa yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ le shu aꞈ ca k'oˆ miˬ, shu aꞈ ca k'oˆ piˇ ve maˇ shiˍ naˉ, shu aꞈ ca k'oˆ piˇ tawˍ maˇ shiˍ, shu aꞈ maˍ piˇ kuiˬ maˇ shiˍ ve chi a, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ caˇ ve aꞈ pa taw yoˬ le. Yoˇhaꞈ hk'a le nawˬ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ caˇ ve aꞈ pa taw, chaw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ aꞈ caˇ-oˆ k'oˆ leh caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˉ neˬ le. Yawˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leuˉ leh yawˇ aꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ, nawˬ g'a caˇ-oˬ ve pa taw nawˬ k'ai, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le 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 a chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve aꞈ nawˬ ca k'oˆ maˍ piˇ k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma le. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui shu aꞈ ca k'oˆ piˇ miˬ maˇ shiˍ le. G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ le ca k'oˆ piˇ miˬ maˇ shiˍ ve chi a, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ nawˬ maˇ caˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yehˉ maˇ te ve aꞈ pa taw leh yoˬ le. Chi aꞈ pa taw chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ naˉ neˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'a shiˍ tuˬ ve, shiˍ tuˬ shu aꞈ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve chi ve awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ caˇ leh hk'a dehꞈ g'aw cawˇ k'oˆ ve le. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ caˇ cawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o na yuˬ ve hpawˇ k'oˆ k'o, ca htaˇ yawˇ nawˬ k'oˆ hk'e naˉ neˬ yawˇ laꞈ haˉ tiˉ na yuˬ leh te ve chi teˇ maˬ kaꞈ, a ciˉ k'oˆ gaˇ sheˍ k'oˆ ma, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve a, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ g'a kaˇ leh maˇ na yuˬ law maˇ te ve law k'o, mehˆ g'uˇ nyi leh a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ mawˬ leh maˇ gu ve a shu aꞈ k'oˆ ve k'oˆ le. Oˇ hk'e ve chi chaw heˍ paˍ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ maˇ te k'o nawˬ chaw heˍ paˍ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o Yoˇhaꞈ chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ naˉ le. Chi laꞈ haˉ tiˉ na yuˬ leh te ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ caˇ ve k'oˆ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ laꞈ haˉ yawˇ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o caˇ ve chi teˇ maˬ chaw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, a yiˇ maˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma. Teˇ shiˉ teˇ pawehˇ bon yehˬ hk'aw Liꞈ hpu a nuˇ baˬ leh aˉ hk'aw k'o teꞈ chiˉ maˇ te-o ve. Awˬ tehˬ k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ co ha ve caˇ tuˬ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, chi teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ maˇ maˇ caˇ k'o, maˇ maˇ shu aꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca awˉ lawˉ teˇ maˬ teˇ k'o nawˬ ngaˬ hui awˬ pon yoˬ naˉ. A shu yawˇ awˬ to gu peˍ pa tuˬ awˬ pon yoˬ naˉ neˬ le. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ caˇ ve chi a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ hk'a dehꞈ na g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, shu aꞈ teˇ caˉ k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to aꞈ kaꞈ awˬ pon kaꞈ maˇ caˇ, shu awˬ pon kaꞈ maˇ caˇ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve aꞈ pa taw le. Shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ naˉ neˬ le. Yoˇhaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yuˬ leh caˇ-oˆ. Caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shu aꞈ teˇ caˉ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Chi teˇ maˬ yoˬ naˉ. Yoˬ, hk'e k'o choˬ kaꞈ Yoˇhaꞈ yawˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, mehˬ jaˇ ve k'o pehˇ g'uiˬ hk'e le k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chi teˇ maˬ na nyi tuˬ teˇ maˬ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o yawˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˬ jaˇ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ mehˬ jaˇ k'oˆ ve g'a mawˬ le, chaw pehˇ g'uiˬ hk'e le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve aꞈ pa taw mehˬ jaˇ ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a pa taw pehˇ g'uiˬ a yuˬ tehˆ ve yoˬ naˉ neˬ le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ ve mehˬ jaˇ ve naˉ neˬ le. Chi a pa taw ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi le Hkriꞈ yaˇ hui maˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ shaˉ maˇ hui aꞈ ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o i jaˇ leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ jaˇ ve k'oˆ ma le. Liꞈ hpu k'o teˇ kaˬ g'aw taˍ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ suhˍ k'ai ve le, laiˉ kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve awˬ leh meuˇ k'o cehˇ ca k'oˆ a ve naˉ neˬ. Hk'e saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ ceh, saˍ laꞈ lonˉ oˇ teˇ g'aˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ceh k'oˆ k'o, saˍ laꞈ lonˉ ve hkawˇ tiˉ maˍ ve k'oˆ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ maˍ ve a pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon lo k'o kaꞈ, mehˬ jaˇ ve awˬ hkui chi htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a hkanˍ caˇ jaw ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ k'oˆ ve pa taw le, awˬ hkui cawˬ jaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ ve awˬ lawn a ceh k'oˆ maˍ piˇ law, awˇ chi saˍ laꞈ chi awˬ ceuˬ jaˇ law, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ law k'oˆ ceh teˇ hkawehˇ g'aˇ ve, yawˇ ve ceˇ caˬ yaˇ awˬ hk'aw a shaꞈ peˍ pa tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ chi teˇ g'uiˬ chi chaw yaˇ peˍ pa tuˬ te maˇ g'a le. Chi a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hteˇ maˍ piˇ tuˬ law law k'oˆ ma, hkawˇ hk'aˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ to kaꞈ Chiˇ mvuh liꞈ 19 awˬ hk'aw k'oˆ ve a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e hk'e k'oˆ le, daꞈ jaˇ ve shi htaꞈ ca ve aꞈ kehˉ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca cawˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ mehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ g'a caˇ tuˬ, mehˬ ve pehˇ g'uiˬ hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ na hteˇ maˍ piˇ tuˬ loˍ a law k'oˆ ma le. Chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ a le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Yoˇhanˬ caˇ ve hk'e le nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hk'a dehꞈ caˇ-oˆ naˉ neˬ le. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ-e caˇ ve taˇ te le. Leuˉ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui naˬ hk'oˆ g'aˬ hk'aw tawˆ chehˇ ve chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ shawˉ teˇ haˉ le g'a caˇ chehˇ ve chi htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ naˉ neˬ le. G'a hteꞈ caˇ k'o nawˬ kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ a choˬ kaˬ lo yawˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi awˬ hk'e, yawˇ oˇ ve awˬ hkawˇ k'awꞈ kaˇ nawˬ k'ai leh ca hto piˇ k'oˆ ve g'a mawˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Yoˇhanˬ yawˇ caˇ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha dawˇ law ve chi awˬ shu htaꞈ kaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ a le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ceh teh a ve taˇ te k'oˆ ve. Le nawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ ve hk'e le shu htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ hto maˍ piˇ. Chi teˇ maˬ cawˬ G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ k'oˆ ve. Le nawˬ shu htaꞈ maˇ hto maˍ piˇ k'o, nawˬ ceh teh ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ hui chi teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yehˇ te jaˇ le, coˇ caˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shiˍ a k'o yawˇ ceh shiˍ teh ve shu htaꞈ maˇ hto maˍ piˇ chi hk'e kaꞈ cawˬ maˇ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ kaꞈ taˇ te le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le Yoˇhanˬ hk'e le teꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Yawˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ to caˇ-oˬ le. Yawˇ awˬ to caˇ leh yawˇ g'oˇ peˬ bvuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˍ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ cawˬ maˇ hpaˇ-oˬ. Oˇ ve caˇ yawˇ g'aw ve liꞈ hpu g'aw ve chi shu htaꞈ maˍ tuˬ ceh te ve kaꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Chi kaꞈ maˇ cawˇ sheˍ le. Awˬ tehˬ k'o Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e naˉ, ngaˬ shu htaꞈ maˇ maˍ htaˇ ngaˬ awˬ to ngaˬ awˉ lawˉ cheuˬ le ngaˬ awˬ to awˉ lawˉ gu ve k'oˆ ve hk'e le. Gu leh caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shu htaꞈ kaꞈ maˍ piˇ tuˬ chi G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ yoˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi teˇ maˬ te tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ ve g'a mawˬ le. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ caˉ k'awꞈ nyi le. Yoˇhanˬ yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve liꞈ chi htaꞈ yuˬ leh caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ k'aw k'o mehˬ ve pehˇ g'uiˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve g'oˇ peˬ hk'aw hk'aˇ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e pehˇ g'uiˬ hk'e le mehˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e htaˇ tawˆ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ ca maˍ piˇ tuˬ ve naˉ neˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi teˇ hkui g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e shu na sha hkawehˇ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Yawˇ shu htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ hto piˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a le ve yoˬ naˉ neˬ le. Nawˬ shu htaꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ lawn shu ve venˇbaˆ nawˬ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve nawˬ ca hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ ceuˬ hk'e cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ pawˆ teˇ laꞈ haˉ g'a kaˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ ma, nawˬ chi hk'e ngaˬ ve venˇbaˆ g'aꞈ ca ve k'oˆ leh le. Maˇ oˇ ve a ma le, maˇ haꞈ yuˬ naˉ neˬ le. Laiˉ ceuˬ ve haiˬ ve shu k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ naˉ neˬ. Chi ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve le. Suhˉ jehˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e shu na gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Shu venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve chi teˇ g'uiˬ chi awˬ na sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, mehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ naˉ neˬ le. Hk'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ tcuh yaw tcuh ve chi awˬ hk'e yawˇ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ piˇ a k'o, g'oˇ peˬ hk'aw k'o hk'aˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ caꞈ maˍ e kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ, a nawˬ ve hpaˍ shaˍ kaꞈ daꞈ law k'oˆ leh shu ve hpaˍ shaˍ kaꞈ cawˇ tuˬ ceh nyi ma ca te mehˆ law. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ yaꞈ k'aw k'oˆ ve pa taw hteˇ k'oˆ ve piˇ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, g'a kaˇ ve chaw k'o nyi ma heuˆ jaˇ ve naˉ le. Hk'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh awˬ tawˍ daꞈ laˇ ve g'a hkanˍ teˇ pawˆ htawnˍ hk'aw g'a geh g'a hpehꞈ la puiˉ ve. K'oˆ gaˇ ve na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ, Kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ puiˉ a k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'aˇ ve awˬ g'uiˬ chi awˬ g'a dawˬ tuˬ ve yoˬ le teˇ nyi k'o le. Chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ nyi ve yoˬ. Chi teˇ maˬ a yeˆ uiˍ a le. Hk'aˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e hk'aˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ a le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve pa taw htawnˍ hk'aw g'a chehˇ a naˉ, hpaˇ nawˬ hk'e k'o le. Teˇ hpaˍ shu tawˍ daꞈ laˇ g'a sheˍ nawˬ k'oˆ le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui maˇ miˬ hpawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve teˇ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ awˬ lawn maˍ chehˇ htaˇ k'o, haˉ pui shiˍ teˇ kaꞈ yuˬ laˇ leh hehꞈ nawˬ ve awˬ lawn nawˬ ve G'uiˬsha leh awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hkawnˍ mvuhˇ te leh caˇ maˍ laˇ hk'e k'oˆ ve kaꞈ cawˬ. Chi hk'e shu taˍ nehˬ laˇ ve shawˍ baˬ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ a naˉ neˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi teˇ g'uiˬ chi hk'aˇ ve awˬ ceuˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ jaˇ leh awˬ maˇ te-o k'oˆ ve laˇ, maˇ caˇ-o k'oˆ ve laˇ maˇ heˆ a le. Ngaˬ hui caˇ leh g'a k'awꞈ te sheˍ naˉ neˬ le. Hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chi teˇ pawˆ pawˆ k'o henˇ ve k'o chaw laˬ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve a shaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'o, na yuˬ hpawˇ g'aˇ i ve k'oˆ ma, g'aˇ nuˇ ve hk'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'e k'o chi g'a hk'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ ve naˉ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a le. Venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ baˬ ve te cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o haˆ te ve chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a laˇ tiˉ na yuˬ leh te hpawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ pon k'o te ve hpawˇ k'o hk'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ma le. Ngaˬ nyi chi ve kaˇ naˉ 11 a ciˉ g'aw maˍ piˇ a nyi hpawˇ choˬ kaˬ lo le. Yoˇhanˬ yawˇ oˇ ve liꞈ dawˇ ehˉ oˇ ve caˇ poˬ naˉ, caˇ leh awˬ hk'e mawꞈ k'aw kaꞈ mehˬ-oˬ naˉ. Hk'e yaꞈ hk'aˇ g'oˇ piˍ hk'aw k'o awˬ tehˬ awˬ na hk'aˇ ve k'oˆ ve a le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le, chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ le. Hpeuꞈ maˍ le 10 kaˇ naˉ 11 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Oˇ htaˇ yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, hkunˉ hawˉ hkanˇ laiˉ g'aˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ tcuh laˇ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ tcuh laˇ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ a k'oˆ ve liꞈ dawˇ ehˉ chi ve awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ lawn chi teˇ hkui Yoˇhanˬ yawˇ g'a shiˍ-oˬ naˉ, yawˇ caˇ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh a, choˬ kaˬ lo ca k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Hkunˉ hawˉ hkanˇ aˉ yaˇ cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw naˉ neˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve chaw, chi hk'e ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ tcuh laˇ ve hk'e g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ law, G'uiˬsha k'ai leh ca k'oˆ piˇ, ca hto piˇ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o nawˬ cawˬ ve nawˬ maˇ ca hto piˇ k'o awˬ hk'e chi awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ yoˬ naˉ neˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o le haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ ca maˍ piˇ teˇ k'o maˍ piˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ce awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw ce aˉ yaˇ cawˬ ve chaw chi hk'e ve htaꞈ ca k'oˆ piˇ k'oˆ ve chi a, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e nyi ma kaꞈ dawˇ i gaˇ i chi hk'e chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ neˬ le. Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e mehˆ hpfuhˇ nyi leh awˬ k'oˆ ve chi hk'e taˇ te k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e ve chaw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chaw ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ le, hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ, hkunˉ hawˉ hkanˇ maˇ heˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ shiˍ a ve chi awˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ ve k'oˆ ma hteˇ le. Yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ, aˆ naˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Chi teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw k'o, k'oˆ piˇ a cawˇ kaꞈ k'oˆ piˇ a maˇ haˉ aˆ naˍ ve chi hk'e ve cawˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ taˇ aˆ naˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ leh g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ hteˇ le. Nawˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ tcuh yaw tcuh choˬ kaˬ lo Yoˇhanˬ k'oˆ piˇ ve chi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ k'ai leh ca k'oˆ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ aꞈ k'awꞈ nyi law k'o, jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve kanˉ te paˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve k'oˆ ma le. Chi teˇ maˬ chi teˇ moˍ le le htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ nyi k'awꞈ hkuiˉ puiˍ ve tcuh yaˇ co-e tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ nyi htaˇ chi a, maˇ awˬ ve jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ ca hk'aiˍ tuˬ ve chi Peˍtruˆ laiˉ pawˆ kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ le k'o, fawˉ mehˍ ve laˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yehˇ leh jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha chi hk'e ve te g'a yehˇ tcuh g'a mawˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e, nawˬ chaw ceuˬ ehˉ ceh maˇ heˆ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le ceh maˇ heˆ, jawˇmawˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le g'a kaˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le g'a kaꞈ maˍ k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ nyi htaˇ chi chaw ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve kaꞈ ngaˬ hui te ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ lawn k'o choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu kaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve pa taw le chaw ceuˬ htaꞈ te leh ngaˬ hui a yeˇ te ve kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ miˬ k'o Laˇ huˍ a gaˉ Laˇ huˍ hpfuhˇ hk'e ve naˉ le. Chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ bon hkawˇ maˇ kaˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve G'uiˬsha chaw chi teˇ chaw ceuˬ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve hk'e yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la-oˬ naˉ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ law k'oˆ ve le chi le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve htaꞈ nawˬ taˇ naˍ taˇ yaꞈ taw k'oˆ ve le chi teˇ maˬ le. Hk'e k'o yawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ leh, awˬ meꞈ hpu aˉ yaˇ cawˬ kaꞈ taˇ naˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ awˬ ceuˬ chi awˬ hteˇ k'oˆ piˇ le. Ha lehˬ bon hkawˇ maˇ k'oˆ naˉ neˬ le. Laiˉ pawˆ shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ le, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ nawˬ mawˬ law k'o kaꞈ le, hteˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve, hk'a tuˬ yoˬ naˉ neˬ le. Hk'a tuˬ yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh a k'oˆ a k'o, shu chi hk'e hehˉ k'oˆ leh a naˍ leh maˇ k'oˆ k'o chi, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ venˇbaˆ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ maˍ piˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ nawˬ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o hk'e hk'aˇ yawˇ awˬ hk'oˆ gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw ve chi awˬ hk'e, teˇ maˬ k'o ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to peˬ pa tuˬ awˬ pon chi le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e, shu aꞈ ca k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ shiˍ hk'e le ca k'oˆ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi k'o ca htaˇ nawˬ k'oˆ hk'e le naˉ le, Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ kaꞈ nawˬ Jawˇmawˇ Heˍroˆ te ve maˇ cawˇ ve hteˇ k'oˆ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ g'a g'euꞈ g'a dawˬ ve awˬ g'uiˬ chi k'awꞈ tawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve naˉ le. Hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpawˇ pawˆ k'o kawˆ tuˬ g'a cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'aˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ngaˬ na yuˬ leh te k'o, yaꞈ hk'aˇ g'a suh ve pa taw G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui suh ve k'o awˬ hpfuhˇ cawˬ ve le. Chi teˇ maˬ ceh ngaˬ hui dawˇ law leh te chehˇ ve hk'e k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve, g'aꞈ te ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui maˇ faˉ leh hteˇ k'oˆ tuˬ ve chi teˇ maˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ma le. Ngaˬ nyi ve chi Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi ve le yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ a htaˇ naˉ neˬ, htawnˍ hk'aw chehˇ a htaˇ chaw yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ a peu leh Yeˍsuˆ a ca k'awꞈ na nyi tcuh la ve k'oˆ ma. G'uˇ suhˍ htaˇ k'o hk'e yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ jaˇ le chi ve yoˬ. Chaw yaˇ venˇbaˆ yuˬ baˬ le, yuˬ baˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ ehˉ k'o yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ jaˇ naˉ neˬ le. Hk'awꞈ nawˉ yawˇ htawnˍ hk'aw chehˇ a htaˇ yawˇ ve tcuh yaˇ peu leh ca k'awꞈ na nyi tcuh ve k'o Yeˍsuˆ a, nawˬ meh Miˍsiˉyaꞈ awˬ tehˬ awˬ na laˬ tuˬ ve k'oˆ ve nawˬ awˬ tehˬ awˬ na yuˬ leh a tehꞈ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ le. Hk'e k'o hk'e Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve g'a mawˬ le. Ngaˬ nyi k'o chi teˇ maˬ a yehˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto maˍ paˍ chi awˬ hk'e le teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'aˇ ve awˬ g'uiˬ kaꞈ g'a dawˬ puiˉ a naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ lawn k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ tuˬ chi a yehˬ uiˍ a k'oˆ ma. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hui k'o Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ a laˇ k'o, nyi ma luˬ ve chi hk'e cawˬ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ ce le. Chi teˇ maˬ a yehˬ uiˍ jaˇ le. Chi pa taw Peˍtruˆ awˬ laꞈ g'awˇ hui k'oˆ ve yawˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'oˆ a ve chi, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ pa taw paw hkuˇ paw vaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nyiˉ jawꞈ kuiˬ jawꞈ te piˇ leh, hkanˍ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh pa taw tuˬ hkanˍ ve g'a hkanˍ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ yawˇ shawˍ ve hkanˍ kuiˬ ve tehꞈ shawˍ leh ha lehˬ a k'a tawˆ e ve k'oˆ ve hk'e le naˉ le. Chi hk'e ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ a, chi hk'e ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ a k'oˆ ve ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te paˍ kaꞈ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ yanˇ gaˬ pa taw ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ ve Liꞈ hpu taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ tiꞈ chehˇ htaˇ, Yoˇhanˬ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ caˇ leh, na yuˬ leh laꞈ haˉ, na yuˬ leh g'aꞈ te puiˉ tuˬ, na yuˬ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a yehˇ te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ htawˇ nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ kaꞈ teˇ caˉ hk'a dehꞈ ca k'awꞈ hto maˍ piˇ puiˉ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ nawˬ ve awˬ lawn shu htaꞈ ca k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ puiˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kanˉ te laˇ sheˍ. Bon jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.